Sika ti ragsak ko. Tinapalabas, nadanon ni Don Romeo ni Oliver anabartek iti pasdek na. Ket awan sabali amakagapo iti panagbartek na, no di ni Elisa. Madanagan ni Don Romeo iti anak na. Gapo, taday talagin inom, tiar aramiden na. Iso ngay nawagan ni Don Romeo ni Sita, amapanda iti pasdek ni Oliver. Naglayon nga ro da Sita gendong iti pasdek ni Oliver, iti ipapanda kuma iti pasdek ti Don. Inlutuan ni Sita ni Oliver iti taraon. Nasaon ni Sita, ani Elisa tinangisuro ken kuana iti panagluto. Ngem nakuna ni Oliver, amangan tulangen daytoy, no ibaga ni Sita ti ayan ni Elisa. Itagagayem, denggen niya tituloy tinubela tayo anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Naimas dayta si daan, Sir Oliver. Ni Elisa tinangisuro kanyak iti dayta, sir. Nangruna iti panagtimpla. Isuan naimas dayta linutok, Sir Oliver. Sige, mga anak, basta ibagam ita kanyak, no sa dino ti ayan ni Elisa. Ha? Ibagam kanyak ti ayan na, gam na saan? Sa anak amangan, ket nasaysaya at langin no matayak. Sir? Gaputawan serbi ti biag kanyak, no mapukaw ko ni Elisa kan ti anak mi. Ha? Sir? Masigurado kang amom ti ayan ni Elisa. Iso pa nga sintay bagam kumasita. Sir, pasensyakan jak amo ti ayan na. Sita. Saan ko nga amo, sir? Ket mas daawak, gaputa apay asaan kayo nga agkit-kita. Gaputa kayat na nalipatak, ket ikalay sa kano ni Jinky. Ay ket, addamot gayam rason na, sir. Dayta siguro ti gapo na adi na kayat nga ibaga, no sa dino ti ayam na. Kayat nasawan, saan na kun nga ay ayatan? Awan makaibaga iti dayta, sir. Jakmut amo ti pudno arik nana. Gaputa saan kami mo't nagkit-kita. Awawagak iti cellphone na. Ngam cannot be reached. Kung kunamot ti cellphone na. Oh. Iso ati aramidom, sir. Huray saan mo ang makitkitan Elisa. Basta saya atom natan ti panagbiag mo. Saan aga po ta di mon makitkita ti gayem ko kat agbarbar tekan, sir. Sita. Sir, masok na nakun ka. Iso ama iturod ka palagipan. Saan anasaya at nga agbarbar ka, sir? Tamang ano day tati pa kadadaulam. Iso sigin, sir, mangan kan. Di mo kumabaybay anti salon at mo, Sir Oliver. Wow, Sir Oliver. Kuna ni senyor, adituyak pa ilak ano pasdak mong agtrabaho. Nasayahat met dong. Un, sir. Tulungan ka. Agyaman na. Sir, ada nag-order iti duwa nga aparador. Umayda ka no alaan inton malam. Nasayahat to kasta. Kun, simang putong dagiti in-order mo asala sayet, sir. I-deliver dan to kanaw. Nasayahat no kasta. Kun imay nagbayad tay sukim, sir. Binayadan nan tay kama nga inala na. Agyamanak. Nasayatad na ka dong. Tapno adda katulungak diti pasdak ko. Nasaya at tanagawid kan anak. Kumusta ti lukatam a restaurant? Nasayat met mama. Mangrugin ama simpati balay. Kastamat ti aglawlaw ti restaurant. Mangipatakder kami iti adu ako kubo-kubo. Tapno sigurado nga adda panganan dagiti tao. Kasta ka di? Kan kayat ni Elisa, nga agaramid kami iti swimming pool. Tapno mabalin na pagbakasyonan dagiti turista. Ha? Ne, nagsaya atan anak. Wan mama, kat makitak amayat met ti singasing na. Isu ama sapol nga adda maipatakder a cottage. Adda simple a cottage, kan adda met modern. Kasta ka di?
Kasla makit-kita kunti kinapintas day ta adiso, anak. Talaga na pintas, mama. Sige, anak. Kanunungak ti plano yu ni Elisa. Agyaman no kasta, mama. Richard, adda ka mo't gaya pan. Oh, kumusta, Tita Cristina? Kastoy latta, agin enjoy dito restaurant mo. Gap-gapo kija kitchen. Palpaliiwak dagiti cook. Isu nga awan ti agtugtugaw latan. Tadak amang palpaliiw kadakwada. Agyaman na, Tita Cristina. Sige, agpaalak iti merienda, anak. Taamangan lumabisin kan. Sige, mama. Anak, anya ti planom. Nga anya, tatang. Talaga ka day, asika ti mangimataon iti nasao a restaurant. Wan, tatang. Sige, sika ti makaamaw, anak. Kalpasan na makaurunungak. Ituloy kunto ti panagadal ko. Nasayaat no kasta. Talaga akayat ko ti makalpas iti panagadal ko. Sige lata, anak ko. Aramidem ti ammom anasayaat. Wan, tatang. Alang aruden, agrubwat tayaw na. Taintay kitaan dagiti trabahador. Naibagak matan ka ni Nana Lagring. Sumurot mat. Sige nga raw, anak. Agrubwat kan. Agyamanak. Tanagagat dagiti naala tayo at trabahador, tatang. Wahin, anak ko. Naayaw da iti panagsasaw ni Richard. Nasaya at ngamen ti panagsasaw na. Ken inikkan na ida iti pauna asweldo da. Wan nga rod, tatang. Katsapay la kuma. Taag tuloy iti kinagagat dagiti karpintero. Sapay ko, ma. Dakkel ti isweldo ni Richard kadakwada. Isuanas ken asaya aten dati trabaho da. Wan, tatang. Kas makita tamat. Awan ti nakatugaw. Amin da kat agtrab-trabaho. Iso apatsak nga uray awan ni Richard amang bantay kadakwada. Kat saya aten dati trabaho da. Kitaan niyo ti drawing ni Elisa, mama. At to'y, Isu ti nagdrawing iti dayta? Wan, mama. Wow! Nagpintasan ti imahinasyon ni Elisa. Kat naidrawing na ditoy. Dayta ti pakabuklan ti restaurant, mama. Napintas, anak. Nagado ti sabong iti aglawlaw. Sakit adda kubo-kubo. Wan, mama. Anya mo ti balay nayadayo iti restaurant. Dayta ti vacation house tayo, mama. Ha? Kasta ka di, anak. Ay na, itapay laeng. Kasla kayat kun makita daytoy a lugar. Wan, mama. Makita yung tumatlaeng. Ngamno ita, madama pa lang ti pan nakaaramid na. Sige, ituloy yung laeng. Gaputan na pintas a lugar. Wan, mama. Katno ka sa pulam ti kwarta, anak. Ibagam laeng. Gaputa adu ti kwartak. Wan, mama. Bayan nyo. Tano ka sa pulak ti kwartayo. Ibagaklat ta kada kayo. Agyaman na may kayo dito yung restaurant, papa. Awagan kayo kumaita. Ngam na imbagtadda kayo. Gaputan na amuak ni mama mga dakan iho. Kumusta ti ipatpatakder mo a restaurant mo? Madama ti pan nakaisimpana, papa. Iho, numaamuan ni Oliver ane Elisa ti kadwa mijay. Amangan no ad-adda agumuraken ka. Jack kabutang ni Oliver, papa. Iho, Ngam di kayak danag. Takas itinakon-akon. Saan ko atutupan ni Oliver? kasanunod ang rana ka? Saan ko nga itulok akas ti mapasamak, papa? Ipatpatag kayo nga anak ko.
Iswadya kayat nga ginura kayo. Nasaom day ta idin, Papa. Nga may salaan ti saok. Saan ko atutupan ni Oliver? Liklikak ti panagdinang ranmi. Agyaman akno kasta, iho. Ket kayat kayo nga awisan kini mama ijay probinsya, Papa. Tapno makita yo ti agbalin a negosyo ijay. Dahil tiga punay, akayat kayo ang makasarita. Sige, iho. Kayat ko ti sumurot kan ka, iti panagsublim ijay probinsya. Adda papanan ni senyor a seminar, may papan iti negosyo, senyora. Kat kayat na asumurutak kwa na, tapno dakadwana. Anya? Iso asumurutak, tapaliiwak, no kadwana tay bakit nga agin pipinta, senyora. Ha? No makitak ijay, tay bakit nga agin pipintas. Alaak iti ladawan, kat isen ko kan kati picture na. Siya kunti sumurot kan kwa na. Ha? Sika, senyora? Apay, adda ka di madino siyak ti sumurot kan kwa na. Kat siyak ti asawa na. No sika ti sumurot kan kwa na, sigurado asaan asumurot tay bakit nga agin pipinta, senyora. Ha? Siyak laong ngun, senyora. Ta sigurado nga da maduktalak, maipapan kadakwada kan ni senyor. Sige. Sumurot ka nga, Rodsita. Nga mano nga aldaw ti seminar da. Jak lang mo, senyora. May sala siguro nga aldaw, Sa dino ka, no? Ijay laon yun ka na, senyora. Nagadayon. Agdwa-dwa ak talaga iti na ito. Bayam, senyora. Tadaak ngagpaliw. Amin ama paliw kaw. Ibagakken ka, senyora. Sir Oliver, agin inom ka mat. Danggayan nak dong. Saan, sir? Adupay tinaskan nga aramidak dito'y pasdagmaw. Makamo ka. Sir, di ka agbarbartag, Sige. Kun adda makan ije kusina, sir. Ingkalat ta mangala no mabisin ka. Nagluto ak itay, sir. Agyaman nak dong. Sige nga road, sir. Tainak tumulong ang mga isimpa kadagiti simmangpet nga order tayaw. Uwendong. Sir, di ka unay agbartag, Nang runa, tadi ka painangan. Awan karga ti tiyan mau, sir. Anyo ko man og bartagak dong. Saan, sir? Si kamot laang ti marigataan. Agsakit tumanan ti ulom. Gapo iti hangover mau. Bayan nak lang dong. Sige, sir. Pinalagipan ka laang. Kat di nak kumaguraan iti imbagak, sir. Sige, sir. Inak ag trabahon. No jak agbidot, sikate ng sukon idi ka ni Elisa. Wan madam, siyak. Kayat na ti sumurot, iswa pinatgak. Kasano, Papa? Intayon. Rumuaran ni Mama. Urayan tayo labiitin. Ay, dayjay nga amigak. Nagbayag nga gonggunay. Kat kasano, iho. Tivan mo, ti pagluganan tayo amin. Wen, Papa? O sige nga, Rod. Ibatik to'y kotsek dito'y garahiyo. Wen, Papa? Anya? Intayon? Adaytan ni mamam, iho. Asus! Ni amiga talaga. Nagpapintas pa'y. Sakit. Wow, ha? Suot na tay kabarbaro nga alas na. Amok na asin na tinang taditi na ita. Nayunay kan, amiga. Tila makitkitan. Ala, agsaga na kayo. Taintayon. Iti hotel ti pagturugan ti ina ni Richard. Kadwa na ti amiga na, tatang. Taawan nga min erikon di ti pagnanaidan tayo abalay. Ay, dagiti babak na nga talaga. Saan da nga agbiag no awan aircon? Nairwam da nga minan, tatang. Ala, isagana ta nga rodin ti iluto ta anak. Kaimasen ta ti agluto, tapno maimas dati mangan. Sige, tatang.
Naimas ti bagas tayaw, anak. Isu ama sigurado ka magustuhan da. Amok apaseg a naimas a bagas ti kananda. Pudnuta ko nam, tatang. Naimas ti bagas tayaw. Isu nga amok a magustuhan da. Kaninak mang poros iti papaya a naloob. Kan mga lakmatan iti mulak anatang. Sige, tatang. Da kayo ti makaam mo. Itamat laeng. Inakaw na. Tapno maisambot ang mailaok iti lutwam asidaan. Wen, tatang. Kat agyaman na. Mama, saanin na nagawa-awit ni Oliver dito balay? Iso a plano kay intay sa rungkaran ijipasdak na. Sige, iha. Nasaya at dayta ang napanunot mo. Kaya't ko ang makita na ti anak mi. Tabarang malunag, tirik na. Kat kanayon tong agawid dito'y balay. Sige, iha. Kan, dumagasta iti taraon iti restaurant ni Richard. Taijay tayon pasdak ni Oliver amangan. Sige, iha. Sikat ti masurot. Siya kun ti agmaneho, tangay awan mat nitong. Kabala? Kabaalak, mama. Napigsa akon. Sige nga rod, iha. Sikat ti makamo. Awan ni Richard iti restaurant na, mama. Iso ka di dayjay ti kunam nga asawa ni Eliza. Wan, mama. Iso ti nakitak akadwa idi ni Eliza. Pudno nga agasawa da. Wan, mama. Ay, nalaing nga talaga dayjay a babae, mama. Talaga abak nang tinakiasawaan na. Di nasaya at matada asawa ni Eliza. Wan, mama. Ngam aking gaita. Ni Eliza latta ti ay ayatan ni Oliver. Iha. Ngam amok. Iti sana mabayag. Ikalay sanak tumatlaang ni Oliver. Kat nagarpo akalay sa ti mapasamak, iha. Bongga akalay sa. Wan, mama. In grande akalay sa. Oliver. Nabartag ni Oliver. Adda botilya ti arak iti lamisan. Oh, apa yan nagbartag? Sana bali, mama. Urayan ta makariing. Anya matan ni Oliver. Senyora, Ma'am Jingkay. Oh, apa yan nagbartag ni Oliver, dong? Gapo iti parikot na, senyora. Ngamen, saan ka nun agpakpakita ti babaeng ay ayatan na? Anya? Asino? Ni Eliza? Jak amo ano isaw, ma'am? Dayta abanag, tiga po na nagbartag. Saan lang nga ita nagbartag, senyora? Kanayaw. Anya? Kasta ka di? Bambantayak, senyora. Tamangan nulabsan na ti uminom. Oliver! Oliver! Agring ka! Oliver! Ano mariing, senyora? Sana bali, mama. Oh, Bayam ang maturog ni Oliver. Urayan tayo ang makariing. Sige lang, Oliver. Bantayan ka. Kat urayak ang makariing ka. Oliver. Numalaglagip ko tinapalabas. Naragsakak unay. Gapo ta naragsakta iti. Kat kayat ko ang maisubli ti sikot. Oliver. Agkan ka. Oh. At adan ang maininlavakan ka. Namingmingmingak tarupam. Sige lang, Oliver. Maturog ka. Tapos sakti mo, king mo. Elisa. Ay, ayatan ka. Elisa.
Ikalaysa ka. Agsubli ka kanya, Elisa. Anya ti aramida ni Jinky itinanggag na ni Oliver. Gagayem, di uliwayan adenggan ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Nobela kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.